Ilaqutariinnermi naalakkersuisoq Martha Lund Olsen tamassa. Uani siusinaarluni sulisinnaajunnaarnermut sialik ernumavoq. Ernumanassamik pissuseqarpa? Tassa tamakkiisumik sulisinnaanngissuseqaraanni imaluunniit ima innarluuteqartigigaanni sulisinnaanngissuseq annikitsuulluni. Ernumassutissaqanngillat. Kisianni ukua taamaattoqartarpa? Sulisinnaassuseqartut, soorlu pisinnaasat 7 timer sapaatip akunneranulluunniit sulisinnaaneq, imaluunniit 10 timer sapaatip akunneranut sulisinnaaneq. Taakkua aallaavigalugit nalersuineq ingerlanneqartussaavoq. Inuk sulisinnaassusaa naapertorlugu pensioni qanoq atsigissanersoq aallaaviusalertussaavoq. Imaakkami ullumikkut takussutissaqarpoq aamma siusinaartumik pensionisiaqartorpassuit saniatigut annertungaatsiartumik isertitaqartarput. Imaappoq amerlangaatsiartut sulisinnaassuseqarput. Aammalu taamaattumik aningaasat inuiaqatigiinni soorlu akileraartarnikkut akiliutigisartakkagut atorluassagutsigit pisariaqartitsisunut imaappoq utoqqarnut annertuumik innarluuteqartunut taakkununnga pitsaanerusumik atuaqartitsiniarluta aamma aningaasat taakkununnga atortariaqarpagut. Aningaasat eqqartornerani aningaasanut inatsisit qiviaraanni aappaagumiit aallartittumik sipaarniartoqalissaaq taavalu 2018-imi 18,2 millioner koruuninik sipaaruteqartussaavusi. Pinngitsaaliilluni sulitsiniarneq aallartinniarneqalerpoq taamaalluni. Aap, tassa una inatsisissatut siunnersuutigineqartoq ukiaq manna Inatsisartuni pingajussaaneerluni akuerineqassappat. Taava pilersaarutaa juulip aallaqqaataani atuutilissasoq. Taannalu sioqqullugu januaarip aallaqqaataaninngaanniit pilersaarutaavoq kommunini sulisut arfineq-pingasunut ilassasut. Taavalu aamma immikkut pikkorissaanerit ingerlassasut uani inuup pisinnaasaa aallaavigalugu sulisinnaatitsineq taanna misissuiffigalugu sulillutik aallartittoqarnissaat. Imaanngilaq. Isumaginninnermi naalakkersuisoq Martha, nalunngilarput ulluni makkunani suliffissaaleqisut 3000 missaanniittut. Suliffissaaleqisoqareerpoq tassa taakkua sulisinnaajunnaarnermut siallit aamma suliffissaaleqisut ilanngerlugit sulileqinniarneqassappat? Tassami sulisinnaassuseqaraanni ila imminut aamma pilersorsinnaanera taanna pingaartittariaqarparput. Taamaalilluta aamma uani ila sulisinnaassuseq aallaavigalugu isertitarisinnaasat pensionit saniatigut annertusisussaapput taamaalillutik nunguttarnera annikillilluni. Taamaalinikkut upperigatsigu aamma inunnut ataasiakkaanut pitsaanerusoq ilaqutaanullu suliffeqarluni orniguttarfeqaraanni. Aamma ukua takussutissaqaramik ullumikkut ajoraluartumik siusinaartumik pensionisiaqartut ilaat angajoqqaavi aamma siusinaartumik pensionisiaqarsimapput. Taamaattumik kinguaariinnut taamatut peqqinnanngitsoq inuuneq atuutilersimalluni. Taamaattumik tamakkua tamaasa isigalugit isumaqarpugut pitsaasuusoq. Allatullu ajornartumik taamaaliortariaqarpoq. Takuserluinnaatsigu tassa imaappa inuiaqatigiinni sanngiinnerpaat sipaarniarnermi aallerfiginiarneqalerput. Inuit sanngiinnerpaat pitsaanerusumik atugassaqartinniarlugit taakkua eqqugaassanngillat. Sulisinnaanngissuseqaraanni taava allanngussanngilaq ullumikkut pisartakkat. Taamaallaat ukua sulisinnaassuseqartut inuiaqatigiinnut akulerunnerunissaat taanna siunertarineqarpoq. Ilaqutariinnermi naalakkersuisoq Martha Lund Olsen, qujanaq periarfissaqarfigigatsigut.